Jiddweree vun eis huet bestëmmt schonn eng Kéier Videospill gespillt. Mee wéi wär et mat eppes Extraes, mat eppes Lëtzebuergesches? De Félix huet säi Projet LuxRP virgestallt, wou e mat Kolleegen op d'Been gestallt huet. Hutt Dir nach ni dovunner gedreemt, eng Kéier en anere Mënsch ze sinn, eng ganz aner Roll ze hunn, villäicht en aneren Numm oder en anere Beruff ze hunn oder eng Bank ze iwwerfalen? Einfach déi Saachen ze maachen, déi der am richtege Liewen net kënnt maachen? Ma da sidd der hei a LuxRP genau richteg! LuxRP? Wat ass dat iwwerhaapt? LuxRP ass eng lëtzebuergesch Videospillgemeinschaft. Mär spillen een vun eis verännert Spill. D'Zil vun dëser Verännerung ass et, d'Spillwelt u Lëtzebuerg unzepassen. Dat kann ee sech esou virstellen wéi een virtuellt Theaterstéck. Dëst Theaterstéck spillt an där vun eis selwer ernanntener Stad Luxusbuerg. All Spiller erstellt ee Charakter, deem en dann e beliebegen Numm gëtt, an de Spiller kann och säi Charakter deemno wéi e wëll upassen. Esou entsteet u sech en dynamescht Zesummeliewe vun de Spiller an der Stad, wat u sech dem richtege Liewe gläicht. All Spiller schlüpft dann mat sengem frësch erstaltene Charakter an eng Roll a ka mat engem integréierte Sproochchat mat anere Leit am Spill kommunizéieren. Salut Jemp! Moie Mich. Fir dass kengem langweileg gëtt, gëtt et verschiddenst Beruffer, déi een auswielen an ausféiere kann. D'Police Luxusbuerg setzt sech mat Leidenschaft fir d'Bierger an. Mir hëllefen an all Situatioun. Sief et bei engem Accident, wou de Sachverhalt gekläert muss ginn, Verkéierssécherheet, d'Opaarbechtung vun engem Gewaltdelikt oder awer méi prekär Situatiounen, an deene mir Iech déi Bescht vun de Beschte schécken. Mir suergen dofir, dass jiddwer Verbriecher seng gerecht Strof kritt. Mir si fir Iech do. Police Luxusbuerg. De Camp Grand-Ducal d'Incendie Secours suergt fir d'Sécherheet vun all eise Matbierger. Mat modernster Technik an enger frëndlecher a kompetenter Ekipp garantéiere mir d'Wuelergehen vun Iech an Ärer Famill, bei alldeegleche Problemer souwuel a Katastrophen. Villäicht ass de CGDIS jo eppes fir dech? Do bleift just nach eng Fro, Bass du dofir gemaach? Den Automobil Club Lëtzebuerg steet Iech ëmmer als zouverlässege Mobilitéitspartner zur Säit, ob am Stroosseverkéier, op Reesen oder bei technesche Froe ronderëm Äert Gefier, mir si fir Iech do. Eis erfarent Team aus Experten a Begeeschterte free sech drop Iech Hëllef ze leeschten, ob am Stroosseverkéier oder bei technesche Froe ronderëm Äert Gefier. Och bei Tuning kënne mir Iech weiderhëllefen. Wann et déi normal Beruffer dech net genuch reizen, wéi wier et dann mat engem méi dreckegen Business? Ëmmerhin muss jo iergendeen déi Leit mat Drogen an Waffen versuergen. Schléiss du dech eis un, fir Onrou an déi Stad ze stëften? Mir wëlle jo net, dass eis léif Polizisten näischt ze sinn hunn, oder? Ma dat Ganzt baséiert op d'bekannte Spill GTA 5, an der Stad, déi mir Luxusbuerg genannt hunn, wou mir Saache fräi verännere kënnen, no eisem Wëllen. Dat Ganzt funktionéiert duerch de Mod-Client 5M. Doduerch kënne mer zum Beispill Autoen, Kleeder, Map-Deeler an och aner Saache veränneren duerch Design, Modelléieren an natierlech och programméieren. Eise Projet LUSAP gëtt elo scho säit gutt 3 Joer. Dat Ganzt ass am Ufank vum Lockdown 2020 entstanen. Eis war langweileg a mir hunn no enger Beschäftegung gesicht. Dunn hu mir gesinn, dass am Ausland esou Rollenspill-Serveren zimmlech vill Succès hunn a mir hunn eis geduecht, kommt, loosst eis dat och emol probéieren, just halt eben op Lëtzebuergesch. Am éischte Joer war de Server dann éischter eng Aart Projet ënner Kollegen, an et hunn nëmme Leit aus eisem enke Frëndeskrees drop gespillt. Mat engem klenge witzegen TikTok koum dann awer den Duerchbroch. Ech hunn den Auto vermësst. Innerhalb vun zwee Deeg hu mer iwwer 20.000 Leit erreecht. Eis Spillerzuele sinn doduerch rapid an d'Luucht gaangen a mir hu probéiert eis Spillwelt ëmmer méi u Lëtzebuerg unzepassen an eis Mechaniken ze verbesseren, fir de Spiller en immersiivt an dynamescht Spillerliefnis ze bidden. Mir hunn natierlech och eist Team vergréissert. Also aktuell si mer zu 12 an eisem Team, wou mer an engem Joresëmfeld vu 16 bis 20 Joer ënnerwee sinn. Ech sinn den Ian an ech sinn Developer an Server-Hoster bei LuxRP. Ech sinn de Loris, ech sinn an der Leedung vu LuxRP. Ech sinn de Felix, ech sinn an der Leedung vu LuxRP. Ech sinn den Alex, ech sinn a LuxRP haaptsächlech fir den technesche Beräich zoustänneg. Eise Projet leeft am Joer a verschiddenen Intervallen. Dat aus dem einfache Grond, dass mer déi Zäit zwëschen den Intervalle benotzen, fir eise Projet ze verbesseren a fir dass mär e bëssen zur Rou kënne kommen, well d'Lafzäit vun deem Projet awer schonn e puer Belaaschtunge mat sech zitt. Well den Auto d'Haapttransportmëttel a Luxusbuerg ass, ass et de Spiller wichteg, hiert Gefier ze personaliséieren. Sou entstinn eenzegaarteg Kreatiounen, déi de Spiller anere Leit wëlle weisen. Wëllkommen an der Autoszeen op LuxRP! Mir sinn aktiv op Social Media, ënner anerem op TikTok, YouTube an Instagram. Op TikTok weise mer kleng witzeg Videoen vum Spillerliefnis. Instagram ass dofir do fir eiser Community schéi Fotoe vum Spillerliefnis ze weisen. YouTube ass do fir Traileren an Teasere vu groussen Updates déi mer gemaach hunn. Dir gesitt also, dass ären Dram an Erfëllung ka goen. Där selwer kënnt decidéieren, wéi der a Luxusbuerg erfolgräich wëllt sinn. All Wee deen der gitt, all Entscheedung déi der huelt, bestëmmt de weidere Verlaf vun ärer Geschicht. Also stellt sech elo d'Fro, Wat ass är Geschicht? Fir dës Fro ze beäntwerten, kënnt Dir un eisem Projet als Spiller deelhuelen. Op eiser Website luxrp.lu fannt Dir all néideg Instruktioune fir matzespillen. Alternativ kënnt Dir Iech op eise sozialen Netzwierker informéieren.